Importante Misha ku mi ta kere loke nos ta biniendo ta hasiendo di hopi dia komo revista ta follow up vooral riba moshonnan ku nos kier kambia òf mester wak kosnan wòrdu hasi. Den e kaso di mi persona mi ta konstantemente hasiendo follow up riba e proyekto di LNG. Pakiko esaki ta hopi importante? Pasobra binti 24 ta einan mes i nos no ta bezig ta wak yu movishon. I e parti mas importante ku nos komo rais ta karga p'e ta pa naturalesa. Anto nos ke sa kon a bai ku e Environmental and Social Impact Assessment y nos a comprende door di haci pregunta y busca mas informacion a bin comprende cu e ta awoki e ta na Departamento di Naturalesa y Medio Ambiente pa nan por keur e goed, si e wordo goedgekeurd nos no sa pero nan tin cu toetsen y asina e por haya su oficialmente su vestigingsvergunning pasobra un banda tambe nos tin cu corda cu en berdad nos como raiz ta para pa e cambio no, nos a papia di hydrogen kesey anto LNG ta e transicion. Pero e mester bai si mano a mano ku naturalesa, pasobra mi ta kere ta nos tin ku tene kuenta ku esaki tambe si nos ta para p'e. Nos a hasi pregunta, nos a haña nos kontesta riba nan, pero mi ta kere awoki ku nos a mira ku e siman aki LNG a duna un presentashon na gobièrnu, mi ta kere ta na su lugá pa nan bin parlamento bisa nos tambe kon leu nan ta, pasobra masha tempu nos no a tende nada di nan, anto mi ta kere e ta hopi importante no pa nos komo rais pero ful Aruba sa kon ta para ku e proyekto aki. Siguientemente mi ta corda tambe nos a trece un mocion di online payment pa e industria creativo, ta algo hopi importante, nos a haña bon reaccion riba dje. E realidad ta cu nos a bay diferente caminda pa haña advies y prome cu nan a bisa nos cu nos tin cu haci un study, anto den e caso aki nos ta acercando Universidad di Aruba pa nan por bay haci un estudio pa nos pa wak den e añanan 2023 cu nos ta kico ta e posibilidadnan y tambe sigur sigur conhuntamente cu Centrale Bank di Aruba. Pasobra mi ta kere einan nos ta pega mirando cu na aña 2012 ya caba a tene lugar un estudio di esaki y a bin resulta cu el a pega na e Centrale Bank y na Gobierno di Aruba. Un parti hopi importante mi ta kere ta hopi interesante den dinan aki tambe ta e parti di Arubus. Arubus ta bini, ya eigenlijk no djawo di si di aña pasa a caba. Ku tin hopi preguntanan ta wòrdu hasi, por ehèmpel over di e bùsnan, over di e situashon di e trahadónan, i mi por asta bai mas leu, ami por menshoná e situashon finansiero, pasobra manera nos sa na aña 2010 ya kaba gobièrnu a pidi parlamento pa un kwijtschelding di e loke ta trata e belastingnan di trahadónan, loonbelasting, AOV ku AZV. Pero awoki nos ta binti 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 23, tantu aña despues i mi pregunta e minister Urso ta konta para ke situashon finansiero di Arubus. Aparte di tur e situacionnan cu ta sucediendo den e dianan aki. Siguientemente ya ta trata tambe e parti Selimar cu ta hopi importante pasobra manera ta biniendo cambionan, cambionan no ta bay facil pero si nos por mira cu trabounan ta wordo haci di dje. Por ehempel ya uno nos tin e problema mas grandi ta cu ainda e Candelanan ta wordo cendi, esey ta un preocupacion grandi di nos como rais, pa motibo cu atrobe nos ta par pa naturaleza y vooral p'e personanan cu ta biba den e bario pa añas. Y no lubida sin conta cu cada bes candela ey wordo cendi, Aruba tin cu bay paga placa na como but na e comunidad. Y mi ta kere esey no ta na su lugar. Pero si mi ta mirando cambionan grandi y preguntanan a wordo haci tambe na e minister concerni. Preguntanan a wordo haci na e minister concerni, preguntanan a wordo contesta, pero ainda tin mas pregunta cu ta surgi pasobra en berdad e preocupacion di mas grandi ta con nos ta bay controla pa candela no wordo cendi mas ayanan na Selimar. Sorry, sorry. Bon, den di bo no sa nunca pasobra awendia bo ta wak un protesta, e ta un protesta asina grandi cu mi tin miedo, esey ta mi preocupacion, mi tin miedo cu nan mester por cende Ban bisa e gebouw di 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 Selimar den Parkietenbos of Selimar mes na kandela pasobra atrobe e ta mi ta ña hopi erg bibando binti 23 aki na Aruba y kosnan asina ta sosode y vooral pa mi ta kere seguridat di e bario, seguridat di e trahadónan ku ta hopi importante. Y por ultimo tambe loke ta trata pa adulto mayornan nos ta trahando duro wak kon nos por alivia nan Bezig ku sierto onderzoeknan hunto ku Departamento di Impuesto pa wak kon por alivia loke ta trata e ouderenaftrek ku hopi di nos grandinan no ta risibiendo, adulto mayor, un parti so, pero esei ta e puntonan ku nos ta bezig ta tratando i ku nos ta trese den Parlamento komo moshonnan.